Richard Lewis ydw i, ond yn siŵr eich bod chi'n anabod fi gyda enw arall. Dic Penderyn? Dic Penderyn ydw i, a dwi'n byw ym Merthyr Tudful. Wel, o'n i'n byw ym Merthyr Tudful, cyn i mi farw, a nes i marw nôl yn 1831. Amser hir yn ôl yn dydi. Ond rhaid cofio, ges i ddim fy ngeni yn Merthyr, na. Ges i fy ngeni mewn pentref o'r enw Aberafan, ger Port Talbot, a symudes i Merthyr Tudful i chwilio am waith. Roedd yna lot o lo, a haearn, a chalchfaen o dan y ddeiar yn Merthyr Tudful. Felly roedd yna lot o waith yn y pylloedd yn cloddio am y deunyddiau yma. Roedden ni yn gweithio mewn un o'r pylloedd haearn, sef Pwll Pen-y-Daren yn Merthyr Tudful. Oedd rhaid ni cloddio am y haearn yma mewn tynelu o dan y ddeiar. Roedden nhw'n swnllyd ac yn dywyll. Felly oedd rhaid ni defnyddio lamp, fel hwn. Nawr, oedd da fi lot o ffrindiau lawr yn y pwll, yn cynnwys y ffrind gorau fi, Lewis. Neu fel mae'r ffrindiau fe'n hoffi galw Lews yn yr heliwr. Nawr, i cloddio am y haearn, mae angen defnyddio arf, fel hwn. A rhaid ni wneud hwn am 12 awr pob un dydd. Ac ddim yn wneud unrhyw les i ni. Oedd y llwch oedd yn codi wrth i ni gloddio yn ymharu â'n sgyfaint ni. Ond oedd rhaid wneud Oedd rhaid ennill arian mwyn gallu byw. Ac nawr mae rhaid cael yr holl haearn yma mewn i troliau enfawr i gael ei drosglwyddo mas o'r pwll. Felly, os gwaith y dynion oedd i cloddio am y haearn, gwaith pwy oedd y felly i drosglwyddo'r troliau enfawr yma? Wel, y plant, wrth gwrs. Roedd yna lot o swyddi i blant. Un oedd i agor a cael y drysau i wneud siŵr oedd yr aer yn gallu cylchdroi. A un o'r rai eraill oedd i gwthio'r cerbydau enfawr yma mas o'r pwll. Rhaid cofio, oedd plant ddim yn cael mynd i'r ysgol nôl yn 1831. Oedd rhaid nhw gweithio i ennill arian ar gyfer eu teuluoedd. Deg swllt. 10 swllt am wythnos o waith. Swll oedd yr arian o'n i'n defnyddio yn hytrach na punnoedd fel dych chi'n defnyddio. Felly tybed beth yw werth 10 swllt mewn arian heddi? Wel, yn gwybod mae 1 swllt yn werth 12 o ceiniogau. Felly, £20 am wythnos o waith. Be gallech chi prynu am £20? Bar o siocled, 2 falle os chi'n lwcus? Roedd disgwyl i fi talu am bwyd am wythnos gyfan. Brecwast, cinio a swper i fi a'r ngwraig am 7 diwrnod. A rhent! Oedd rhaid fi talu i cadw to uwch benni'n pennau ni. Roedd gan ambell person digon o arian. Pobl fel William Crochet. Fe oedd un o'r meistri haearn. Perchenog y pwll lle o'n i'n gweithio. Fe oedd yn gyfrifol am talu fi, ond oedd e ddim yn talu lot. Roedden ni'n dlawd, a roedd da fe digonedd o arian. Drychwch ar ei cotiau grandau, ei siaceti smart, hetiau diri. Roedd da fe digon o arian hyd yn oed i adeiladu castell, a dyna yn gwmws beth nath e. Fe adeiladodd castell Cyfartha yn Merthyr Tudful. Fe'n meddwl fe mor bwysig, mor mawreddog, ond yn wir, hen ddyn atgasoedd e. Roedden ni'n dlawd, yn braidd yn gallu talu am bwyd a rhent. A bai pwy oedd hynny? Bai William Crochet. Ac yn mis Mai 1831, byddech chi byth yn credu be ddwedodd William Crochet. Less money for you. Llai o arian i ni. Llai o arian i ni. Roedd William Crochet yn disgwyl i ni gweithio am llai o arian. Ydych chi gallu credu'r peth? O'n ni yn flin. Oedd lot ni yn barod mewn dyled, yn cynnwys lewsyn.
Un diwrnod, dyma'r bailiffs yn dod i ti. Nawr, bailiff yw berson sy'n dod i gasglu'ch eiddo chi os chi methu talu nôl dyled. Felly dyma'r bailiffs yn dod i ti Lewsyn ac yn gymryd ei gist. Gist oedd yn werthfawr iawn iddo fe. O'n i wedi cael llond bol. Digon yw digon. Oedd rhaid i ni codi ein llais felly oedd pawb yn gallu glywed. Oedd rhaid i ni brotestio. Penderfynnon ni o'n i angen baner ar gyfer y brotest. Felly wnaethon ni trochi baner mewn gwaed llo i wneud e'n goch. Ni oedd y cyntaf i defnyddio baner goch fel symbol o dioddefaint. Mae sawl wedi defnyddio ers ni, ond ni oedd y gyntaf. Wnaethon ni hefyd rhoi torth o fara ar ben y polyn mwyn dangos beth ni eisiau. Bwyd yn ein bole am pris teg. Felly dyma ni. Miloedd o bobl, y dosbarth weithiol, y gweithwyr y pwll, y menwod, yr hen bobl, y plant ifanc i gyd yn camu lawr i canol Merthyr Tudful. Dan y baner yn chwifio gyda'n lleisiau yn uchel. A pwy oedd ar flaen y dorf? Ond fy ffrind i, Lewsyn. Nawr, oedd Lewsyn yn dyn dda, oedd pawb yn ei barchu e. A oedd rhywun hyd yn oed wedi llwyddo torri mewn i tŷ y bailiffs a gael ei giste nôl, dod â fe i canol y dref a roi e ar y llawr felly oedd e gallu sefyll arno fe a siarad i'r dorf. Rydyn ni wedi cael digon. Mae angen mwy o arian neu allan ni ddim byw. Mae rhaid i rhywbeth newid. Bara neu gwaed! Bara neu waed! Bara neu waed! Dyma'r dorf i gyd yn bloeddio. Bara neu waed! Yn sydyn dyma milwyr yn dod i'r brotest. Dim lot fawr ohonyn nhw. O'n y miloedd ohonyn ni, o'n nhw'n methu reoli ni. Roedd ambell berson wedi dechrau torri mewn i tai bailiffs i casglu ei eiddo yn ôl. Oedd y milwyr ddim yn hapus am ni. Yna'n ara deg, dyma mwy a mwy a mwy o filwyr yn dod i'r brotest. 800 ohonyn nhw. A dyma nhw yn tanio ei gynnau. Cafodd cannoedd ei ynafu, a ambell rai ei lladd. Chwalodd y brotest. O'n i wedi colli y frwydr. Parodd y brotest rhyw 4 diwrnod a cafodd 26 o bobl ei arestio, yn cynnwys fi a Lewsyn. Oedd rhaid i ni mynd i'r llys. A dyma ni yn y llys, yn barod am y deddfryd. Lewis, you have been accused of wounding Private Donald Black of the 93rd Highland Regiment on June the 3rd, 1831. You have been found guilty. I sentence you to transportation to Australia. Nawr, fy mod i ddim yn deall gair oedd y barnwr yn dweud, o'n i'n gallu weld trwy ymateb Lewsyn oedd e ddim yn newyddion dda. Fi oedd nesaf. Fydd y llwnci'n dost, fy nghoesau fi'n crynu, a ni'n chwisto men. Richard Lewis, you have also been accused of wounding Private Donald Black on June the 3rd, 1831. You have been found guilty. Gan fy mod i methu siarad Saesneg, o'n i methu amddiffyn fy hun. O'n i methu dweud taw nid fi oedd wedi anafu y milwr. Oedd y holl beth yn anheg. I sentence you to death by hanging. Court dismissed. Nes i ffeindio mas yn hwyrach beth oedd hynny'n olygu. O'n i wedi ffeindio fi'n eog, ac ddim mynd i farw. Felly ar Awst y 30 1831, ges i fy nghrogi yng ngharchar Caerdydd. Fy eiriau olaf fi oedd,
O arglwydd, dyma gamwedd. O'n i'n 23 mlwydd oed. A chi'n gwybod be? Nid fi nath yna fi Donald Black. Mae'n debyg oedd yna dyn arall o'r enw Ianto Parker, a nath e cyfaddef ar ei gwely angau taw fe nath yna fi y milwr na. Ges i fy neddfrydu rhywbeth nes i erioed wneud. Ond chi'n gwybod be? Dwi'n mynd dyfaru bod yn rhan o'r brotest na. Roedden ni y dosbarth weithiol wedi ymuno gyda'n gilydd i sefyll lan yn erbyn y pobl pwysig a phwerus oedd yn trin ni'n anheg. Roedd y brotest ni wedi ysbrydoli sawl protest arall. Yng Nghasnewydd, o'n y rai yn 1839. Di bellach yn cael fy ystyried yn symbol o'r dosbarth gweithiol oedd yn fodlon uno gyda'i gilydd a brwydro dros ei hawliau. Os ewch chi Gaerdydd, welwch chi Black. Mae yna tu fas i'r marchnad lle oedd y carchar arfer fod. Mae yna i cofio amdanau. Felly tro nesaf chi yng Nghaerdydd, cofiwch fynd i weld e, a chofiwch amdanau. Dic Penderyn.